Ein Beitrag zur neien Pälzer Kotzlyrik. Gsacht wär jetzt alles, net? In ja. Alla hopp. Alla. Die, wo do waren, waren do. Die annere net. Un fort. Awwer der, wo do is, gilt. So, gut gebrillt. Weiter geht's. Selbscht wenn's annerscht wär, wär's net annerscht. Wer's weeß, werd's wisse. Hopp auf. Alla. Alla hopp.